Otro informe, pa mas ku 20 aña Fundashon Respetami ta dediká na prevenshon di abuso di mucha. E minister enkargá ku e asuntu aki a hasi un bishita ofisial na e fundashon. Un bishita ku mester tabata uno pa risibí informashon a resultá di a bira uno ku ta habri porta pa kambionan den lei pa protehá nos muchanan. Abuso di mucha, sea mental, físiko òf seksual, ningun no ta aseptabel, pero ta algu ku lástimamente ta sosodé. Aruba tambe ta keda konfrontá ku e fenómeno aki i e sifranan ta alarmante. Ora nos ta papia tokante sifranan, na Aruba bo tin 2008 nos tabatin un prevalentieonderzoek tokante abuso di mucha i kada riba dia 5 mucha, un mucha ta víktima di abuso den un òf otro forma. I ora bo nos ta wak komo klas di skol, bo ripará dos mucha di kada klas ta víktima di abuso di mucha un òf otro forma. I na Hulanda ta un di kada 30 mucha, so na Aruba ta dòbel, i na Amérika ta un di kada 24 mucha. So Aruba ta echt hopi haltu. Ora nos ta wak Censo tin un registrashon di kada mucha na Aruba i ora bo ta konta e prevalentie sifra di 6,6%, bo tin 1865 mucha ku ta víktima di abuso di mucha na Aruba. Ta un sifra asina haltu. Un bishita ku mester tabata uno rutinario a resultá di a bira uno sumamente informativo i ku a hiba vários konklushon. Un di nan, kambionan den lei pa asina protehá nos muchanan. Asina ku durante e presentashon awe nos a haya diferente sifranan ku e fundashon aki ta traha kuné i tambe di e partnernan ku nan mes tambe tin den veld. Nos tin diferente organisashon ku ya kaba ta trahando di un forma positivo protekshon di nos muchanan i lokual nos a yega na dje awe despues di un reunion ku ta bastante intensivo, bastante ekstensivo, ta ku nos lo ke yega na sierto puntonan konkreto kon pa mehorá leinan na Aruba, asina, por ehèmpel, kastigunan ku ta wòrdu duná na momentonan aki pa abuso seksual di mucha por ta aún mas haltu di lokual nan ta aki. Pa e proseduranan na momento ku bo por detektá esaki por ta sin problema ku komunikashon entre departamentonan. Tambe pa asina por apoyá e organisashonnan ku deskundigheidsbevordering. Derecho di mucha i en esensial abuso seksual di mucha ta algu ku tin atenshon kardinal di Ministerio di Asuntunan Sosial. Esaki ta afektá bida di un mucha pa semper. I pa e rason ta pensa ki kambio por trese riba kastigunan meresí pa esnan ku tin kualke mal intenshon kontra nos muchanan. Asina ku komo Minister di Asuntunan Sosial i Maneho pa Hubentut, enkargá tambe ku e aspekto di derechonan pa mucha, kuido di nos hóbennan, kuido di nos muchanan, un punto hopi importante riba nos agenda, pa añanan nos dilanti, ta e aspekto di abuso seksual di nos muchanan. Ta algu ku nos ta pone hopi énfasis riba dje pa mehorá e keten, manera ku ta wòrdu yamá e kadena, na unda ku na momento ku bo detektá e abuso, kiko ta sosodé despues, tur e proseduranan ku ta sosodé despues, mester wòrdu mehorá di tal forma ku na momento ku bo presentá e evidensia serka un hues, esaki ta un evidensia asina kontundente, ku bo no ta papia di un straf mínimo, pero bo ta papia di un máksimo straf, bo ta papia di un straf mas hopi mas haltu. E bishita na Fundashon Respetami tabata uno hopi fruktífero, komo un di e partnernan klave pa por fasilitá e proseso i asina evitá abuso di mucha. Pronto lo reuní ku tur otro partner i asina sigurá ku lo respetá derechonan di mucha. Na momento ku bo tin e proseso di un forma kanalisá, ku bo ta haya e evidensia ta asina fuerte, bo ta haya ku finalmente lo bo haya strafnan mas haltu pa abusadornan seksual di mucha. Den kuadro di esei, mi mester bisa ku e fundashon di un forma hopi profeshonal a trese nan puntonan padilanti, na unda nan rekomendashonnan tambe ta, na unda nan ta sinti ku falta di komunikashon, falta di transparensia, falta di kisas un protokòl di trabou, awor ta trese padilanti i siguramente, manera mi a menshoná, esaki no ta e promé reunion, pero esaki ta e promé di tantu reunionnan ku nos lo ta sintando huntu ku e diferente organisashonnan pa lokual ta trata abuso di mucha. Aruba henter mester ta mas konsiente di e fenómeno aki i yuda protehá nos muchanan. Pa Notisia Awenochi, ami ta Aishel Simon. Cada caso di abuso di mucha ta un caso di mas. E ministerio lo ta bay ta atendiendo di desaroyonan riba e tema aki pa asina evita casonan lamentabel den futuro.